A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo yiem longx nyei fai? Hnamv daaih meih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei orqc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux hnamv Ziouv yaac muangx Ziouv nyei waac nyei mienh, se mv la'kuqv dongh ninh laengz jiex nyei waac. Ih hnoi mbuo oix borqv jienv naaiv mingh yiem da'nyeic Saa^mu^en 11 zaang mingh wuov douc, gorngv taux Ndaawitv caux Mbatc^qe^mbaa nyei jauv. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaic, ih zanc naaiv mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh gorngv toux. Toux se benx yietc nyungc saeng-kuv, dongh ndo waac m'normh ndaauv nyei, ciaqv-ciaqv wuov laic nyei, maaih diqv dien siang maiv lamh hnangv nauz nor wuov, ninh haih biu haih tiux nyei orqc, haih biu ga'nzopv ga'nzopv deix tiux. Naaiv mbuo gorngv heuc toux. Mv baac nzengc-nzengc mbuo Mienh nor kungx gan Janx waac heuc hnangv. Liuz Janx-Kaeqv heuc ทูบ, Janx-Kaeqv gorngv ทูบ, Mienh gorngv toux orqc se. Naaiv se dongh joux waac oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo jiex ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo jiez gorn lomh nzoih muangx diuh nzung ndaangc oc. Ziouv Tin-Hungh gengh korv-lienh mbuo zuangx zuiz-mienh, cingx fungx ninh nyei ndoh Dorn, Yesu. Yie taux baamh gen weic teix mbuo nyei zuiz. Laengz zingh Tin-Hungh loz-haic nyei en. Yie hnyouv oix gorngv laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex, weic zuqc ninh nyei en zingh hlo haic. Maiv maaih haaix dauh ndongc mbuo nyei Ziouv. Ninh nyei en haaix nyungc haih beiv duqv. Weic naaiv mbuo ih hnoi cingx duqv gapv zunc yiem naaiv ceng mbuo nyei Ziouv. Mbuo longc hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic laengz zingh ninh loz-haic nyei en. Mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh nyei maengc bun Ziouv, zoux hnangv nziex nyei ga'naaiv bun Ziouv. Weic Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Tov mienh muoz bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv. Haaix dauh maaih gaengh goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, oix zuqc guangc zuiz zipv Ziouv yiem hnyouv. Weic ziangh hoc maiv haih zuoqc mbuo haaix dauh mienh. Ziouv. Mbuo longx hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic laengz zingh ninh loz haic nyei en. Oix zuqc fungx mbuo ganh nyei maengc bun Ziouv, ziouc hnangv ziex nyei ga'naaiv bun Ziouv. Weic Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc, tov mienh muoz bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv. Haaix dauh maiv gaengh goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, oix zuqc guangc zuiz zipv Ziouv yiem hnyouv. Weic ziangh hoc maiv haih zuoqc mbuo haaix dauh mienh, ganh goiv hnyouv sienx Ziouv duqv ziangh maengc. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Ndaawitv nyei jauv-louc orqc. Mv hiuv, mv baac yie hnamv daaih ninh baac baac zoux. Mbuo mienh haaix zanc yaac gorngv taux kouv naaic mv hoic duqv mbuo daic. Mv baac mbuo mienh nor kungx gorngv kouv gauh oix daic aqv. Mv baac hiuv nyei fai, njien-youh mv baac haih hoic mbuo nyei. Njien-youh jiex ndaangc, mv maaih gong fai henh jiex ndaangc yaac haih zoux bun mbuo cuotv domh sic. Se gorngv mbuo maaih gong zoux nor, kouv nyei, mv baac meih ziouc se mv maaih ziangh hoc daaih hnamv henh mbienx. Mv la'guaih haih hnamv naaiv hnamv wuov, mv benx longc nyei jauv naaic mbuo mv haih hnamv aqv, weic zuqc mbuo mv maaih ziangh hoc. Mbuo nyei hnyouv naaic za'gengh matc jienv gong, guv jienv zoux gong hnangv, mbuo zungv mv maaih ziangh hoc jangx taux haaix nyungc henh mbienx nyei sic. Mv baac se gorngv haaix zanc meih kungx nor, meih nyei hnyouv zuqc lorz naaiv lorz wuov daaih hnamv, lorz daaih nzamc aqv. Oix nyanc haaix nyungc, oix zoux haaix nyungc, oix mingh haaix, oix lorz haaix dauh caux ninh mbuo gorngv waac fai, ndongc haaix yaac zuqc lorz nyungc zoux nyei mbuo mienh naaic. Mv haih henh henh nyei yiem liuz mv maaih haaix nyungc zoux. Weic naaiv nor, da'faanh mbuo maaih gong nyei mienh mbuo zuqc laengz zingh Ziouv oc, mbuo longc hnyouv nyei zoux mbuo nyei gong. Taux mv zaang mbuo buatc gorngv, jiex daaih nyei ziangh hoc naaic Ndaawitv zanc-zanc dorh jienv baeng mingh mborqv jaax. Mingh taux haaix Ziouv yaac bun ninh mborqv duqv hingh. Jiex daaih naaiv mv baac ninh mborqv duqv hingh ndo waac Ammon Mienh caux Silie Mienh. Yiem da'10 zaang nyei Ndaawitv mborqv hingh mv deix i norm guoqv nyei mienh. Liuz aeqv, taux 11 zaang, mbuo ziouc buatc gorngv Ndaawitv ziouc ziang naaic dingh mv mingh aqv. Mborqv jaax maaih nyei, maaih mienh cuotv mborqv jaax, ninh paaiv baeng cuotv mingh, mv baac ninh ganh mv mingh. Ging-Sou hnangv nor gorngv, ninh gorngv, taux cun-gen hnoi, doix zuqc zuangx hungh diex yietc gau cuotv mingh mborqv jaax nyei ziangh hoc, Ndaawitv paaiv Yo^aapc caux jienv ninh nyei zuangx jien caux I^saa^laa^en nyei yietc zungv baeng cuotv mingh mborqv jaax. Ninh mbuo mborqv baaic Ammon Mienh yaac weih jienv oix mborqv Lapv^mbaa Zingh. Mv baac Ndaawitv yiem jienv Ye^lu^saa^lem. Ninh paaiv ninh nyei baeng cuotv mingh mborqv jaax, liuz ganh norm guoqv nyei hungh yaac cuotv mingh mborqv jaax. Yietc gau se taux norm ziangh hoc se daaih doix zuqc ndo waac ziex dauh hungh diex, ziex norm guoqv cuotv mingh mborqv jaax nyei ziangh hoc. Mv baac Ging-Sou gorngv, Ndaawitv yiem jienv Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh mv mingh mborqv jaax, ninh mv caux ninh nyei baeng cuotv mingh. Bun cing gorngv yiem biauv daaih mv maaih hnyouv gong zoux oc, hungh naaic daaih mv maaih gong aqv. Yiem biauv naaic daaih bueix caux nyanc hnangv, nziaauc. Ging-Sou aengx gorngv borqv jienv mingh gorngv, maaih hnoi lungh maanz-hmuangx, Ndaawitv yiem coux jiez sin daaih faaux hungh dinc nyei biauv-ngorh gu'nguaaic. Saau a'nziaauc, yiem biauv-ngorh mangc njiec ninh buatc dauh m'sieqv dorn nzaaux jienv sin. Wuov dauh m'sieqv dorn ziangh duqv nzueic haic. Mbuo mangc gaax, naaiv ninh ziangh hnoi bueix mv bei mbuo mv hiuv oc. Mv baac Ging-Sou gorngv, lungh maanz-hmuangx Ndaawitv yiem coux jiez sin daaih. Mv hiuv gorngv ninh zueiz jienv coux nziaauc fai ninh daaih hnangv naaic ziangh hnoi nyei bueix jienv wuov liuz aeqv, lungh maanz-hmuangx cingx daaih jiez sin. Jiez sin daaih nyei ziangh hoc, ninh ziouc mingh saau nziaauc, faaux gu'nguaaic biauv-ngorh mingh saau nziaauc. Ninh ziouc mangc njiec ga'ndiev, ninh ziouc buatc dauh m'sieqv dorn yiem wuov nzaaux sin. Liuz Ging-Sou gorngv, wuov dauh m'sieqv dorn ziangh duqv nzueic haic. Liuz hnangv deix nor zoux aqv. Zoux hungh nyei mienh maaih lingc maaih leiz zoux ziex nyungc duqv nyei. Ging-Sou gorngv taux Ndaawitv ziouc paaiv mienh mingh muangx gaax naaiv dauh m'sieqv dorn hnangv haaix nor. Maaih dauh mienh gorngv, wuov dauh m'sieqv dorn se E^li^am nyei sieqv, Mbatc^qe^mbaa, Hitv^tai Mienh, U^le^aa nyei auv. Ndaawitv paaiv mienh mingh dorh wuov dauh m'sieqv dorn daaih, ninh ziouc daaih lorz Ndaawitv, se wuov dauh m'sieqv dorn daaih lorz Ndaawitv orqc. Ndaawitv yaac caux ninh bueix. Yaac doix jienv norm ziangh hoc se Mbatc^qe^mbaa nyei sin kuv jangv nqaai mingh. Liuz ninh ziouc saax ziangx uix nzengc. Bueix liuz nqa'haav Mbatc^qe^mbaa ziouc nzuonx biauv mi'aqv. Mv lauh orqc, wuov dauh m'sieqv dorn ziouc maaih jienv sin aqv. Ninh paaiv mienh mingh mbuox Ndaawitv, Yie maaih sin aqv. Mienh muoz-doic, naaiv benx yietc zaang Ging-Sou dongh wuov nzauh yaac gamh nziex gamh nziex nyei sic. Hnangv haaix nor yie yiem haih cuotv naaiv kang domh sic daaih? Ndaawitv ndongc wuov nyei jienv jienv, haaix zanc yaac mingh mborqv, haaix zanc caux ninh nyei baeng cuotv mingh mborqv win-wangv mborqv jaax, weic haaix diuc mv nzunc ninh mv mingh? Liuz zoux hnyouv ga'naaiv ninh ziangh hnoi ziangh hnoi bueix taux hmuangx, lungh maanz-hmuangx cingx daaih jiez sin. Jiez sin daaih mingh saau nziaauc mv gaux, faaux biauv-ngorh mangc njiec. Mangc njiec buatc mienh nzaaux sin daaih baac maah, yaac mv baac. Aengx buatc wuov dauh m'sieqv dorn yiem wuov nzaaux sin, liuz wuov dauh m'sieqv dorn yaac ziangh duqv nzueic haic. Se gorngv hiuv duqv gorngv, o, maaih dauh mienh naaic nzaaux sin nzueic haic, gaux maah, yaac mv gaux mv dingh ni. Ndaawitv aengx paaiv mienh mingh, mingh naaic mingh zaah mangc gorngv wuov dauh m'sieqv dorn se haaix dauh m'sieqv dorn, yiem haaix, zoux haaix nyungc nyei mienh. Mienh ziouc mingh tengx ninh lorz, tengx ninh naaic liuz nzuonx daaih gorngv mbuox ninh. Aengx gorngv naaiv benx U^li^aa nyei auv. Ninh hiuv mi'aqv. Gorngv naaiv benx Hitv^tai Mienh, benx E^li^am nyei sieqv, benx U^li^aa nyei auv, wuov dauh m'sieqv dorn heuc Mbatc^qe^mbaa. Ninh yaac mv dingh njiec mbuoqc naaiv. Ninh ziouc se aengx zoux jienv mingh. Ndaawitv aengx paaiv mienh mingh dorh wuov dauh m'sieqv dorn daaih. Wuov dauh m'sieqv dorn ziouc daaih lorz ninh. Ninh ziouc caux dauh sieqv dorn bueix mi'aqv. Ninh mingh bueix mienh nyei auv. Ninh mingh bueix ga'nyiec ganh nyungc fingx, se ganh nyungc Janx, Hitv^tai Mienh. Ninh caux dauh auv bueix. Bueix liuz hnangv deix nor, 11 zaang da'hmz yiemc oc. Wuov dauh m'sieqv dorn ziouc maaih jienv sin aqv. Ziouc paaiv mienh mingh mbuox Ndaawitv, Yie maaih sin aqv. Hnangv deix nor zoux nzunc, mienh muoz-doic aac, cuotv domh sic aqv. Yie benx hungh. Wuov dauh m'sieqv dorn maaih nqox nyei, yie caux ninh bueix liuz, mv baac oc, bueix liuz mv zeiz liuz mi'aqv oc, wuov dauh m'sieqv dorn maaih jienv sin aqv. Weic zuqc ziangh hoc yaac za'gengh doix haic, zinh nyienc kuv jangx nqaai mingh, sin kuv jangx zoux nyungc-nyungc sung mingh hnangv. Meih dorh ninh mingh bueix. Hungh diex naaic da'faanh ninh paaiv mienh gorngv, Meih oix zuqc daaih lorz yie, meih daaih buangh yie, haaix dauh yaac oix zuqc daaih nzengc, mv maaih haaix dauh maaih doic ngaengc ninh. Wuov dauh m'sieqv dorn yaac zuqc daaih. Ih zanc ninh maaih jienv gu'nguaaz. Wuov dauh m'sieqv dorn ziouc aengx mbuox mienh, paaiv mienh mingh mbuox Ndaawitv oc, Ih zanc yie maaih jienv gu'nguaaz. Hnangv deix nor zoux. Ndaawitv zanc-zanc dorh baeng cuotv mingh wuov mborqv jaax ciangv, caux win-wangv mborqv jaax yaac mborqv duqv hingh. Mv nzunc ninh mv mingh. Ninh henh, ninh duqv kungx. Ninh baac baac mangc, mangc buatc liuz ninh ziouc paaiv mienh mingh naaic, mingh lorz liuz aengx dorh jienv dauh m'sieqv dorn daaih. Hiuv nyei mengh mengh hiuv gorngv naaiv benx haaix dauh nyei auv, mv zeiz sieqv dorn-yaang, mv zeiz zoux sieqv nyei mienh, yaac mv zeiz auv-guaav auv-leih, mv zeiz daanh sin mienh. Aengx paaiv mienh mingh dorh dauh auv daaih caux ninh bueix. Ninh nyei ziangh hoc, hnangv mbuo mienh gorngv ziangh hoc yaac aav yaac mv benx, fai za'gengh zuqc hnyouv ga'naaiv ndongc naaiv nyei doix norm ziangh hoc, fai loz-hnoi mienh gorngv wuonh qiex ndongc naaiv nyei aiv, zuqc hnyouv ga'naaiv haaix norm hoc mv heuc, haaix norm hoc mv buangh, mingh buangh jienv heuc jienv norm hoc daaih, za'gengh ziangh hoc ndongc wuov yaac mv tengx, bueix liuz nzunc hnangv. Ziang naaic maaih gu'nguaaz mi'aqv. Sin kuv jaang nqaai mingh, naaiv se benx haih hungh hec duqv maaih gu'nguaaz nyei ziangh hoc. Gengh maaih gu'nguaaz faaux sin mi'aqv. Mv dauh auv yaac paaiv mienh mingh mbuox liuz Ndaawitv aqv. Nzunc aqv, Ndaawitv ganh oix zuqc daav za'eix daaih bienv zuiz aqv. Ninh hnangv deix nor zoux. Ninh fungx zingh nyeic mingh, ziex nyungc ninh zoux mbuo mangc gaax ninh daav nyei za'eix orqc. Ndaawitv ziouc paaiv mienh mingh Yo^aapc wuov, Yo^aapc se ninh nyei baeng-bieiv, fungx Hitv^tai Mienh U^li^aa daaih yiem naaiv oc. Bun cing gorngv, wuov deix mienh gorngv naaiv U^li^aa nyei auv, ninh hiuv duqv nyei gorngv U^li^aa se zoux yietc dauh baeng. Hnamv daaih zoux baeng nyei mienh aah, ninh mbuo nyei biauv leiz hungh diex nyei dinc mv nangc go nor, nziex daaih yiem deix dorngx daaih luonh zuonv orqc. Ninh se daaih haih mangc duqv buatc gorngv dauh auv yiem naaic nzaaux sin wuov nyungc waac. Naaiv se mbuo ganh mbuo ganh hnamv taux gorngv nziex hnangv nor mv bei. Liuz aeqv, Ndaawitv paaiv mienh mingh Yo^aapc wuov liuz mbuox ninh gorngv, Fungx Hitv^tai Mienh U^li^aa daaih yiem naaiv oc. Yo^aapc ziouc fungx U^li^aa mingh Ndaawitv wuov. U^li^aa daaih taux ninh wuov zanc, Ndaawitv naaic gaax, Yo^aapc hnangv haaix nor? Baeng hnangv haaix nor? Mborqv jaax nyei sic hnangv haaix nor? Nqa'haav Ndaawitv gorngv mbuox U^li^aa, Gunv nzuonx meih nyei biauv hitv dangh kuonx maah! U^li^aa ziouc cuotv hungh dinc. Hungh diex yaac bun mienh dorh zingh nyeic mingh fungx bun ninh. Mv baac U^li^aa caux ninh nyei ziouv nyei zuangx jien bueix hungh dinc nyei gaengh ndaangc, ninh maiv nzuonx ninh ganh nyei biauv. Mienh muoz-doic aac, mbuo mangc gaax Ndaawitv nyei za'eix. Ninh hnangv daaih nor bienv zuiz. Ninh hiuv duqv gorngv Mbatc^qe^mbaa wuov dauh m'sieqv dorn, wuov dauh auv naaiv benx U^li^aa nyei auv. Ninh ziouc paaiv mienh mingh mbuox Yo^aapc gorngv, Yo^aapc aac, meih bun wuov dauh U^li^aa wuov dauh baeng nzuonx daaih, daaih naaiv lorz dangh yie. U^li^aa ziouc daaih lorz Ndaawitv. Ndaawitv ziouc da'eix lorz waac caux ninh gorngv naaic nyei gorngv, Mbuo mborqv jaax hnangv deix nor, Yo^aapc mbuo, baeng mbuo yietc zungv mienh longx nyei fai? Mbuo mborqv jaax hnangv haaix nor oc? Liuz aeqv, nqa'haav Ndaawitv ziouc mbuox U^li^aa gorngv, Meih gunv nzuonx biauv maah, nzuonx biauv meih hitv kuonx aqv. Mv baac hiuv nyei fai? Ging-Sou gorngv U^li^aa naaic ninh cuotv hungh dinc mingh mv baac ninh mv nzuonx biauv aqv. U^li^aa caux jienv wuov ninh nyei ziouv se Ndaawitv Hungh nyei zuangx jien bueix jienv hungh dinc nyei gaengh ndaangc, ninh mv nzuonx biauv. Mv daan mbuoqc naaiv, Ndaawitv yaac bun mienh fungx zingh nyeic bun U^li^aa. Mbuo mangc gaax ninh daav nyei za'eix. Ninh hnamv daaih wuov dauh m'sieqv dorn kuv jangv maaih gu'nguaaz faaux sin. Se gorngv ih zanc norm ziangh hoc heuc ninh nqox nzuonx daaih, aengx heuc ninh nqox nzuonx biauv, ninh nqox nzuonx biauv daaih caux ninh auv bueix aqv, zeiz nyei saah? Da'faanh yietv caux ninh auv nitv liuz doic nor, wuov dauh gu'nguaaz ninh haih bienv duqv, ninh mv zuqc laengz, ninh mv zuqc ndaam gorngv naaiv benx ninh nyei fu'jueiv. Yietc ziangx nyei za'naaic haaix jangx benx U^li^aa ganh nyei fu'jueiv buonc wuov nyungc wuov. Ninh hnangv nor daamv nyungc guv guaix nyei za'eix. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haaix zanc henh, haaix zanc mbuo mv maaih gong, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei nqorngv-famv naaic, haih hnamv cuotv dongh wuov haih dorngc Ziouv nyei jauv nyei oc. Mbuo zuqc faix fim. Da'faanh mbuo haaix zanc hnamv nyei jauv haiz maiv zeiz aqv, maiv dongh nyungc nor, mbuo oix zuqc gaanv dingh njiec, mv dungx bun ninh hnangv nor aengx yietc kang jiex yietc kang nyei. Mbuo ganh mv baav mbuo ganh, mbuo zengc naaic sueih binc mbuo nyei eix zoux jienv mingh. Mbuo mangc gaax Ndaawitv zoux nyei. Ninh mangc buatc m'sieqv dorn nzaaux liuz sin naaiv gaux caux mv gaux, aengx paaiv mienh mingh lorz m'dauh m'sieqv dorn, naaic gaax ninh benx haaix dauh, zoux haaix dauh mienh, benx haaix nyungc mienh. Hiuv mi'aqv corc mv gaux. Hiuv jienv gorngv wuov dauh benx yietc dauh baeng nyei auv, corc se aengx paaiv mienh mingh dorh m'dauh m'sieqv dorn daaih caux ninh bueix. Bueix liuz nzunc naaiv, m'sieqv dorn gorngv mbuox ninh gorngv, Yie maaih gu'nguaaz oc. Hnangv deix nor zoux aqv. Hnangv deix nor mbuox mienh. Ninh oix zuqc lorz dauh mienh daaih bienv zuiz daaih bun wuov dauh mienh ndaam. Ninh cingx daaih heuc wuov dauh auv nyei nqox U^li^aa nzuonx maah. Se daaih mbuox Yo^aapc ninh nyei baeng-bieiv gorngv, Meih bun U^li^aa daaih lorz yie oc. Mbuox ninh daaih lorz dangh yie. Daaih taux caux wuov dauh gorngv liuz waac aqv, mbuox dauh nzuonx biauv hitv kuonx aqv. Zoux baeng nyei mienh aah, mingh lauh nzuonx biauv, mbuo daaih hiuv nyei, mbuo nyei auv yiem biauv. Da'faanh nzuonx taux biauv, ninh mbuo daaih zuqc nitv doic. Weic naaiv, Ndaawitv nyei za'eix se da'faanh U^li^aa nzuonx liuz biauv nor, dieh hnoi wuov dauh gu'nguaaz zuov benx ninh nqox nyei buonc fu'jueiv mi'aqv. Ninh mv zuqc ndaam, ninh hnamv daaih mv kang zuiz zuov hnangv nor baac mingh duqv. Mv baac U^li^aa se mv zeiz nyungc mienh. Ninh mv nzuonx biauv, ninh bueix jienv waac hungh dinc nyei gaengh ndaangc nor. Ging-Sou gorngv ninh mv nzuonx biauv. Hnangv deix nor zoux aqv, mv nzunc Ndaawitv hnyouv mv henh lorqc, nzauh dingc aqv, hnamv aqv, mv nzunc hnangv deix nor zoux. Liuz ziouc maaih mienh daaih mbuox Ndaawitv gorngv, U^li^aa mv nzuonx biauv. Ndaawitv ziouc naaic gaax U^li^aa, Meih yiem go nyei daaih mv zeiz? Meih weic haaix diuc mv nzuonx biauv? U^li^aa gorngv mbuox Ndaawitv, Laengz ngaengc waac faang caux Yu^ndaa Mienh caux I^saa^laa^en Mienh yiem ndopv-liuh. Yie nyei ziouv, Yo^aapc, caux yie nyei ziouv nyei mienh yaac yiem wuov liepc ciangv nyei lomc-huaang. Yie fungc haih nzuonx biauv mingh nyanc aengx caux yie nyei auv bueix? Yie ziangv jienv hungh diex nyei maengc, laengz yie ndongc haaix zungv maiv hnangv naaic zoux. O mienh muoz-doic aac, mv dauh mienh, mv dauh nqox za'gengh benx yietc dauh kuv mienh. Ninh za'gengh longx haic, ninh za'gengh haih hnamv yaac hnamv duqv tong, hnamv duqv gaux longc haic. Mbuo muangx gaax, maaih mienh mbuox Ndaawitv gorngv, U^li^aa mv nzuonx biauv bueix. Ndaawitv ziouc naaic gaax U^li^aa, Ziouv hnyungv ga'naaiv meih mv nzuonx? Meih yangh jauv daaih yaac go, meih yiem wuov mborqv jaax ciangv daaih naaiv yaac mv zeiz fatv. Meih ziouc hnyungv ga'naaiv mv nzuonx biauv mingh hitv kuonx, nzuonx biauv mingh buoz-njormh? U^li^aa gorngv, O Ziouv aac, Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang caux Yu^ndaa Mienh caux I^saa^laa^en Mienh aeqv, yiem wuov ndopv-liuh hnangv. Ninh mbuo mv duqv njien-youh nyei bueix, njien-youh nyei nyanc, njien-youh nyei hopv. Yie nyei ziouv, Yo^aapc, se baeng-bieiv wuov dauh, caux jienv yie nyei ziouv nyei mienh yaac liepc ciangv yiem wuov lomc-huaang, bun cing gorngv Yo^aapc baeng-bieiv se Ndaawitv nyei baeng-bieiv, caux jienv Ndaawitv nyei yietc zungv baeng caux ninh nyei mienh yietc zungv yaac yiem wuov ciangv, yiem wuov lomc-huaang, weic ninh mborqv jaax nyei jauv zuqc yiem huaav. Dorngx bueix dorngx yaac mv maaih, nyanc hopv kuv nyei yaac mv maaih, mv maaih yietc nyungc dongh waac bun ninh mbuo faang mbienc nyei jauv. Hnangv naaic yie mv haih hnangv nor douh yie ganh. Yie hnangv daaih haih njien-njien yie youh nzuonx mingh nyanc, nzuonx mingh caux nyei auv bueix. Liuz naaic gorngv ziangv jienv hungh diex nyei maengc, ninh laengz gorngv yie ndongc haaix zungv hnangv nor zoux. Ninh naaiv gorngv kuv waac. Ninh gorngv nyei jauv se benx longx nyei jauv, mv baac ninh gorngv nyei waac za'gengh liemh zeih hoic zuqc Ndaawitv. Ndaawitv nyei hnyouv za'gengh kouv haic. Weic haaix diuc kouv? Weic zuqc ninh nyei hnyouv naaic ninh hiuv duqv mi'aqv gorngv ninh zoux dorngc sic, ninh zoux dorngc zuiz, bueix liuz mv baac, bueix liuz mv liuz, ih zanc mv dauh nyei auv maaih jienv ninh nyei gu'nguaaz, ninh nzauh ni, ninh gamh nziex ni, ninh oix bun deix sic hnangv naaic mbiaangx yaangh cuotv daaih. Mbuo mienh gorngv, ndiev-nzeic nyanc houc ga'sie maaih nqaiv, dongh naaiv aqv. Ndaawitv za'gengh nzauh yaac gamh nziex, oix ndongc haaix oix bienv taux ndutv deix zuiz. Ninh daav nyei za'eix ninh zoux duqv ndaauv, ninh nyei za'eix naaic ndaauv nyei. Mv baac U^li^aa mv hnangv nor zoux. Se gorngv U^li^aa benx zuqc aav, douh ganh duqv longx fai oix njien-youh nyei mienh yaac mv maaih hnyouv siev duqv ganh nyei mienh nor, hungh diex mv heuc nzuonx biauv, mv baac yie ganh gaanv jienv nzuonx biauv lorqc. Mv baac ninh mv nzuonx, zoux se aengx laengz jienv gorngv ninh mv hnangv nor zoux, mv bun ganh dauh hnangv naaiv doh doh naanc naanc nyei yiem kouv gau, bueix yaac mv duqv bueix, nyanc yaac mv duqv nyanc benx. Yie nzuonx biauv njien-njien nyei youh nyanc, njien-njien nyei youh nyei bueix. Ninh mv zoux, zoux se aengx laengz jiex ngaengc waac daaih gorngv ninh mv hnangv nor zoux aqv. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic, ih hnoi ziangh hoc nzengc mi'aqv hnangv naaic. Ih hnoi mbuo zuqc dingh jienv mbuo naaiv ndaangc liuz, da'nyeic hnoi mbuo maanc aengx hoqc borqv jienv naaiv mingh oc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv yaac ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz longc mbuo nyei ziangh hoc longc taux horpc, mv dungx bun mbuo henh daaih haih baamz Tin-Hungh oc. Baengh orn nyei yiem. Tin-Hungh taux mbuo zuangx Iu-Mienh.